Presiden Troika Lere Anan Timur hato deklarasau ne lihusi Komisi Partido Fretilin iha Kampo Demokrasia Los Palos Vila. Tuir lere nasang presiza lider nasional sira ho di kontribui ba desenvolvimentu iha railaran nune lider nasional sira presiza iha udidade. Ahora itene lideranza historikus makten kamoto. Laos itene lideranza fo insacerne. Fo insacerne ho atete. Sira to tempo para imikari uku. Enquanto li anai sei mori. Li anai maka imni abo bai bai imbolo abo serne. Sirene maka li anai umalisa. Timor leste. Antau itani li anai ten kamutu. Oi haune oa haune ali juvinadia. Mina ten ke mai. Sira la hamutu mina la mai. Nim fia. Sira la hamutu mina la mai. Oi vice-presidente colhe com a presidente. Lá muito e tal a desenvolve. Também de nem macaúso para militantes fretilin ponta leste região unia. Tem que até nem fretilin maca nai para reconciliação. Fretilin maca diálogo. Fretilin maca nai para unidade nacional. E tal a bela fai ema. Vice-presidente partido Fretilin Aniceto Guterres promete se ordena no desenvolve município Lauten diversifica economia no prioritiza setor produtivo seluk iharailaran banhira fretelin karukun wahira forma nono governo fretelin comprometido comprometido ba povo Lauten tomak atu ordena atu desenvolve cidades municipais inclui cidade Los Palos. Cidade IDNB saudável. Cidade IDNB iha eletricidade, iha bem mos, iha ambiente IDNB mos, iha aihores, iha espaço, espaço social. Para ema bela halibur malo de qualquer momento. Cidade IDNB, bela iha espaço ba agricultura, horticultura sira ba familia sira. Partido Fretilin hetang asento iha Parlamento Nasional desde legislatura dahulu no iha kinta legislatura hetang kadera 28 resintolu iha umafukum Parlamento Nasional. Fretilin hahu mori so fundasaun asosiasaun sosial demokrata kriasaun ASDT disolve no hari fali Fretilin iha loron sanulu resing ida fulan Setembru tinan rehunida atusia hitunulu resing hat. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Ziemen.